Inilah burung kacer termahal di Indonesia bahkan dunia. Di jagat kicau mania khususnya Indonesia. Tahukah nama kacernya apa? Yaitu kacer Dewa Ruci. Burung kacer ini menjadi burung kacer termahal di Indonesia bahkan dunia, karena harganya sangat fantastis. 450 juta rupiah. Gila gak tuh? Kacer Dewa Ruci menjadi kacer termahal saat ini.